Moikan Naga Manukan Bra Bahar Jaise Kule Moikan Tu Nagaland Tu Land to Festival Ase Kule Gina Introduce Kude Hoile Bi Usa Lagato Naga Majati Tu Nagaland Tu Land of Organization Hoise Organization Ekdum Bishu Ulaise Taxation Bishu Ulaise Organization Utupra Inka Taxation Logina Bishu Hoise Etun Shina Orobi Under Newland District এইটো ডিমাবৰতে আছে আন্দাৰ নিউলেণ্ড ডিষ্ট্ৰিক্টে আৰবী ষ্টুডেণ্টছ ইউনিয়ন একটা খলি আছে কৈছে এইটো কাৰণে যা কালি ছাত্ৰদেতি ৱেষ্টাৰ্ণ সুমি ষ্টুডেণ্টছ ইউনিয়ন খান পৰা কৈ আছে তাই খানটো এইটো একচেপ্ট নকৰিব কৈ আছে আৰু মানুহ খানকে বি ৰিকুৱেষ্ট কৰা আছে তাতে নিউলেণ্ড ডিষ্ট্ৰিক্টে বি আন্দাজ বা তাই খানকে জইন নকৰিবি কৈ আছে নহলে কিবা অৰ্গেনাইজেশ্যন খলি বুলি আছে কৈলে Western Sumi Students Union Logoti, Kota Miligana Kurbalagi Kosha. Kikana Sekule Newland, Atrumagitima, Dimapur, Itupura, Organization Asetati, Aronijo, Unit Sayaseto, Organization to Students Union Leader Tatiase, Students Sumi, Western Sumi Students Union Organization Tatiase, Tokila Rubi Dusra Kolase, Najene Tukani, Kwanchina, Western Sumi Students Union Pura Miligana. এইটো তো অপোজ কৰি আছে মানে এইটো তো নহব কৈ আছে এইটো কাৰণে হয় মইটো নিউলেণ্ড মানুহখানকে ছাপৰ্ট কৰে না হলে পি তাতে অৰ্গেনাইজেশ্যন আৰু দুসৰা খলি কিনা কি পাব না এইটো মই পাৰ্সনেলি এতে কৰা লাগা নহয় হলে পি নিউজ টিক কি উলা আছে এইটো জানা দিয়া আছে এইটো কাৰণে মই গে পাৰ্সনেলি মিসআণ্ডাৰষ্টেণ্ড বি নকৰিবি কৈ কিনা আপুনি খানকে ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে আৰু গুড নিউজ তিনিকা আছে কি বেংগালুরুটি বেংগালুরু পুলিচ খানপৰা যা কালি ছাত্ৰদেতি তাই খানপৰা ৰুলছ নতুন আনি আছে আৰু এইটোতো বেংগালুরুটি স্কুল বাছ খানটো আফটাৰ 8:30 হৈছে কৈলে ৰাস্তাতে না দেখিব লাগে কৈ আছে কি কাৰণে আছে কৈলে মই খানপৰা জানি আছে স্কুল বাছটো মৰ্ণিং পৰা যায় যায় আৰু স্কুলটো 8:00 নহ'লে 8:30 পৰা শুৰু কৰি দিয়ে তো এইটো চিটিবি স্কুল বাছটো টাউন টিকিলে বাৰে বেৰে আছে না হয় কেতিয়াবা তো বনাব কাৰণে কি কি কাৰণে বি আছে হলে বি স্কুল বাছ পৰা এনেকা বেছি আন্তাম তে বি বেৰাই কিনা ট্ৰাফিক জাম কৰি আছে কৈছে এইটো কাৰণে বেংগালুৰু পুলিচ খান পৰা এইটো নতুন আইডিয়া আনিছে আৰু স্কুল বাছ খানটো আফটাৰ 8:30 টো স্কুল টাইম হাফ চিটি তো আন্দাজ পৰা না বেৰা বোলে ৰুলছ বনাইছে কৈছে আ কি কাৰণে আছে কৈলে এইটোতো ট্ৰাফিক বেছি জাম কৰা আছে এইটো কাৰণে নাগালেণ্ড টিভি এইটো খান লগা নতুন নতুন আইডিয়া আনিব লাগে আছে টাটা খান কি তান্তি আহে ওইটা আহিব লাগে স্কুল স্কুল লগা অ'টো স্কুল লগা বাছ এইটো খান স্কুল ভেন এইটো খানটো কি তান্তি প্লে কৰিব লাগে এইটো খান বি জানিব লাগে আছে কি কাৰণে আছে কৈলে তাতে অন ডিউটি স্কুল অন ডিউটি লিখিছে কৈলে মানুহ খান বি অলপ তাতে কিবা আণ্ডাৰষ্টেণ্ড কৰি দিয়া আছে আৰু আপুনি খান পৰা স্কুল ডিউটি নাথাকিলে বি গাড়ী তিনিকা লিখি কিনে পলাইছে কৈ নহ'ব তো এইটো কাৰণে পুলিচ খান পৰা অথৰিটিজ খান পৰা এইটো খান পৰা অলপ চাব লাগে আছে কৈ কিনা আই টি ভি শ্বৰ পৰা আপুনি খানকে জনাই দিয়া আছে আৰু টুইটাৰ লগা মালিক ইলন মাস্ক তাই আৰু এপল কোম্পানী মই খান এপল ফোন আইফোন কৈ না তাইৰ যোনটো অলপ প্ৰব্লেম ওলাই কিনা থাকিছে কি কাৰণে আছে কৈলে ইলন মাস্ক পৰা টুইটাৰ কিন লাভ চেতি এপল খান পৰা এডভাৰ্টাইজমেণ্ট টুইটাৰটি বেছি না কৰি কিনা থাকিছে এইটো কাৰণে ইলন মাস্ক পৰা টুইটাৰটি দ্বাৰা কৈ দিছে পাব্লিকলি এপল খানটো মই খান লগা এডভাৰ্টাইজ মই খান লগতে তাই খানা প্ৰডাক্ট এডভাৰ্টাইজমেণ্ট বি নাকৰ হৈছে আৰু মই খান লগা এপ আইফোন পৰা ওলাই দিব এইটো এনেকুৱা ৱাৰ্ণিং দিয়া আছে কৈছে তো কাৰণে মানুহ খান পৰা সুধিছিল কৈছে ইলন মাস্ক পৰা কৈছে কি তাইতো এনেকুৱা একো টেনশ্যন নাই হ'লে বি হুচাবি আইফোন না এপল লগা মালিক পৰা আইফোনটি পৰা টুইটাৰ হাতাই দিছে কোনো তাই লগা নিজৰ ফোন বনাব কৈছে ইমান তাক চেলেঞ্জ কৰিছে না নিজৰ ফোন বনাব কৈছে আজিকালি তে মই খান এণ্ড্ৰইড না ছেমছং নকিয়া আইফোন ইনকা কোৱা নিচিনা ইলন মাস্কটো তাই লগা নিজৰ ফোন বনাব কৈছে হয় বনা আছে তোতো মই খান পৰা ৰুমাৰ্ছটো শুনিছে হলে তাইৰ পৰা ক্লিয়াৰলি কৈছে দুটি ইনকা হৈছে কোনো তাই তাই লাভ ফোন নিজৰ বনাব আৰু তাতে টুইটাৰ ঢালিব কৈছে তো এইটো তামতে যা কালি ছাত্ৰদেতি আৰু বি টুইটাৰটি টুইটাৰ মালিক ইলন মাস্ক পৰা কৈ আছে তাইতো এইটো এপল লগা মালিক এপল এণ্ড আই এন চি লগা মালিকে থেংক ইউ দিয়া আছে কি কাৰণে আছে কোনো তাই খান পৰা এডভাৰ্টাইজমেণ্টটো আৰু বি টুইটাৰতে কৰা শুৰু হৈছে কৈছে এইটো কি কাৰণে বিগ ডিল আছে কৈলে এইটো এডভাৰ্টাইজমেণ্টটো বেছি বিগ ডিল আছে দেই তাতে ইলন মাস্ক বি তাতে পইচা বেছি পাব
aro Twitter ka to Apple khan bi tai khan laga products beshi sell hoi jabo na to in terms of billion laga khata koi ase etu karani inika larai jai thakise hoile bi to problem to solve kuran chhina hoi ase koi se etu karani to international news ula ase koi gine tibi short pra apni khan ke janai di ase aro moi khan pura jane ase Indian Navy titu pura department ti maki nai mota khan pra handle kure kun bala department khan to etu karani Jakali Saturday the chief of Navy staff, mani chief of army kobo itunchina tai pra media te koi di ase ki by next year mani by 2023 Navy te ki man department ase pura maki khan bi te to dhal dibo koi ase mani maki khan bi motan chhina pura department te kam kor bole dibo koi ase etu to advance ja laga khota ase etu karane etu bi short pra apni khan ke janai di ase aro aji Sunday te Saturday aro Sunday te breaking news ekta ula ase Pakistan laga phale kila mani Pakistan khan tu notun army chief paise na army chief general paise to tai pra LOC mani line of actual control tati jaise line of control te jaise aro tati tai media te koi dise ki duty Indian manu khan pra tai khan loguti dhamal khelche kole tai khan tu khali inika nasabo aro Indian manu khan pra tai khan ke ete kurse kula tai khan tu khali defend nakurbu koshe oltai tai khan bi inda machati larai kurigena inika fight back kurbu koshe to ekdum dangur statement la khota ase challenge kuran shina ase army chief pra inika khota kura to tu ni side pra challenge kura ase to kare tu bi ajikali internet bishi hit kura ase koigena etu bi short pra apni khan ke janai di ase aro christmas aha ase olop offer pai ase etu to bishi important laga offer ase kila mani thanda ho tam ti ac kinbo lage na christmas time ase lai jaise kole bi ase inverter khan bi kinbo lage ase goti christmas decoration bi kurbo la ase switch board khan bi lage ase etu karani moi tu offer ekta aha ase etu karani apni khan ke janai debo olop bhal pra honi dibe ki karani ase koile wires na apni khan goti wire khan dhale do wires khan tu up to 35% of pass 35% aro dusra switch board switches itu khan tu 25% bra pa ase aro apni logoti to bia laga bidri khan ase kole inverter la bidri khan bi inka change kuro paribo na to bike khan laga bi aro inverter la bidri bi 25% to 30% apni etu inverter la brand opportunity inika offer di ase mo etu number opportunity likhi di ase apni khan kante kurbi aro etu to kotte ase koile purna bazar ti dev electronics purna bazar ti delhi market na poncha age ti pharmacy la line phala ase contact kitu phone number ti call kurbo parbo aro christmas laga sale etu bi dev electronics etu charmal center junction olap oporin ka jagin opposite ti ase dev electronics likhina thakibo phone number ti phone call lebi tati moi pola khan china ac aro washing machine fridge etu khan tu ekdum athik pra offer pai ase ac tu brand oporti pra up to 35% tak off pai ase washing machine bi 20% off pai ase aro fridge moi khan सब्जी पकाई गेना नहले वेजिटेबल्स खान आनी गेना थंडा कर गेना राखे दो ए तो लगा बे अप टू 20 टू 25% ऑफर पास है भाल परा जाय गेना खता कर लबी तदे मिस अंडरस्टैंड ना करबी ना किले माने अपनी खान तो भाबिया तो फ्री परा पास है कोई ना डायरेक्ट जाय गेना मंगा सालो तो नगा परा दिबो दिबो को आसे कोई ना ए तो कारण भाल परा खता मिले भी ए तो छि की हुसा से तो जानी गेना किनी भी नहले अंदाज बंदाज परा ना मिस अंडरस्टैंड कर गेना गली एक जन पर एक जन के गल दिया ला तो ना कर भी कोई ना इट भी अपने खन के अपने खन लाभ कारणी जनाई दिया से एंड गाइस थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो